Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse kumene muli pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu programu ya Mawu a Mulungu a tsiku la lero. Ndi Lachinai Mulungu wa 22 mu nyengo ya Pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Akolose. Akolose mutu 1 ndime ya 9 kulekera 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Elizabeth Chimteka kuchokera ku St. Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 5 ndime ya 1 kulekera 11. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu achipani cha Komboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish Lirangwe mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Akolose. Akolose mutu 1 ndime ya 9 kulekeza 14. Abale, kuyambira tsiku limene mudamva zimenezi, sitileka kukupemphererani. Timapempha Mulungu kuti akudzadzeni ndi nzeru ndi luntha, zimene Mzimu Woyera amapatsa, kuti mumvetsetse zonse zimene Iye afuna. Pamenepo mudzatha kuyenda m'njira zimene Ambuye amafuna ndi kuwakondweretsa pa zonse, pakugwira ntchito zabwino za mitundumitundu. Moyo wanu udzaonetsa zipatso ndipo mudzanka muwonjezera nzeru zanu zakudziwa Mulungu. Timapempheranso kuti Mulungu akulimbitseni ndi mphamvu yake ya ulemerero, kuti muzipirira zonse ndi mitima yoleza ndi yosangalala. Ndipo timapemphera kuti muziyamika Atate amene adakuyerekezani, kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatilanditsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, nkutilowetsa mu ufumu wa mwana wake okondedwa. Mwa Iyeyu Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 11. Pa tsiku lomwelo Yesu adayimirira pa mphepete pa nyanja ya Genezareti. Anthu ambirimbiri nkumamupanikiza kuti amve mawu a Mulungu. Iye adaona zombo ziwiri pa mphepetepo. Asodzi anali atatulukamo ndipo ankatsuka makoka awo. Yesu adalowa mchombo chimodzi chimene chinali cha Simoni, nampempha kuti asunthire pang'ono ku nyanja. Adakhala pansi ndipo ali mchombo momwemo adayamba kuwaphunzitsa anthuwo. Atatsiriza kulankhula adawuza Simoni kuti, sunthirani kozamako muponye makoka anu ndipo muphe nsomba. Simoni adati, aphunzitsi, usiku onsewu takhalira kugwira ntchito osapha kanthu, koma chifukwa inuyo mwatero, chabwino tiponya makoka. Tsono iwo adaponyadi makoka napha nsomba zambirimbiri, kotero kuti makokawo ankayamba kung'ambika. Adachita kukodola anzawo a mchombo chija kuti adzawathandize. Iwo adabwera ndipo adadzaza zombo ziwiri zonse zija mpaka zinali pafupi kumira. Pamene Simoni Petro adaona zimenezo, adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu nati, pepani Ambuye, mundichokere, ndine munthu wochimwa. Adatero popeza kuti iye pamodzi ndi onse amene anali naye adazizwa nako kuchuluka kwa nsomba zimene adaphazo. Yakobo ndi Yohane ana a Zebedewo anzake a Simoni nawonso adazizwa. Tsono Yesu adawuza Simoni kuti usaope,
kuyambira tsopano udzakhala msodzi wa anthu. Motero utakokera zombozo ku mtunda, adasiya zonse natsata Yesu. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, Ambuye Yesu akuyitana mmodzi mwa ophunzira wake, Simoni Petro, koma asanayambe kumuyitana kuti unditsate, akumuonetsa choyamba ukulu wa Mulungu. Akufuna kuti Petro aone ukulu wa Mulungu, kuti Mulungu ndi wamphamvu ndipo azichita zamphamvu koposa makamaka akayamba kumutumikira Iye. Poyamba Petro ndi anzake amawedza nsomba, koma usiku uwu anawedza chabe, sanaphe nsomba ndi imodzi yomwe. Ndipo Ambuye Yesu sanakwere chombo cha munthu wina uja, anasankha chombo cha Simoni Petro. Nthawi imeneyi analowa mchombo cha Simoni Petro, monga mmene angalowere mu chombo changa lero, mmene angalowere mu chombo chanu mawa, mmenenso angalowere mu chombo cha ena aja mawa. Ambuye Yesu amasankha ndithu kuti alowe mu chombo cha ndani. Ndiye nkhani pamene kupitirira tikumva kuti Ambuye Yesu adamuwuza Simoni Petro kuti sunthira kozamako kuti uphe nsomba. Mawu amenewa adadabwitsa Simoni Petro chifukwa chakuti adakhala akuwedza usiku wonse pa nyanja yomweyo koma osapha. Nde akulankhula mawu Simoni Petro kuti Ambuye, pakuti ndi inuyo amene mwanena ndisunthira kozama. Ndi mawu amphamvu a Ambuye Yesu, ndi mawu aulemerero a Ambuye Yesu, pa nyanja yomweyo pakutuluka nsomba zambiri, makoka kutsala pang'ono kung'ambika. Akukayitana anzawo kuti awathandize adzakoke nsomba zimenezi. Abale anga okondeka mwa Ambuye, Mulungu amachita zazikulu pa moyo wathu akalowa mchombo chathu, akalowa mmoyo wathu, akalowa m'banja lathu, akalowa muzintchito mwathu, akalowa mdziko mwathu. Tikhulupirire kuti Mulungu adzachita zazikulu. Sanamuwuze Simoni Petro kuti uphe nsomba usinthe nyanja, kuti ngati umapha kuleki Chirwa upite kuleki Malombe, kapena ngati umapha mu Shile River upite kuleki Malawi. Ayi, nyanja yomweyo nsomba zikutuluka chifukwa Ambuye Yesu walamula, Ambuye Yesu wanena, Ambuye Yesu watsimikiza, Ambuye Yesu akudziwa. Ndipo Simoni Petro akumvera mawu Ambuye Yesu ndi chikhulupiriro. Taonani nsomba zambiri zikuchitika. Sizisoweka kuti ifeyo mwina tisinthe ntchito, kuti mwina tiyambe kumva kukoma ndi ntchito yathu. Sizisoweka kuti ifeyo tisinthe mkazi, tisinthe mamuna, kuti tiyambe kumva kukoma ndi banja lathu. Sizisoweka kuti ifeyo tisinthe skulu, tisinthe university, kuti mwina tiyambe kumva kukoma ndi maphunziro athu. Ayi, poyamba timuwuza Ambuye kuti mulowe mchombo changa. Timuwuza Ambuye kuti Ambuye lowani m'banja langa. Timuwuza Ambuye kuti Ambuye panopa lowani m'maphunziro anga, lowani mu business yanga. Business yomweyo ngati mwalowa Ambuye ndipo ifeyo tatsimikiza tikumvetsera mawu ake, tidzapha nsomba zambiri, tidzakhala ndi mpamba wambiri, tidzakhala ndi ma distinction ambiri, tidzakhala anthu abanja okwatiwa ndi okwatira, anthu achimwemwe, tidzakhala amalawi inde osangalala. Koma zombo zathu, mabanja athu, ntchito zathu, masukulu mwathu, Ambuye Yesu mulibemo, sanalowemo, ndipo sitimamvetseranso mawu ake. Kodi tisunthira bwanji kozama pa nyanja yomweyo? Chiphunzitso chozama, chiphunzitso chachikulu kwambiri. Ambiri timafuna tisinthe nyanja zokawedzamo, kuti tipeze chimwemwe timasintha dziko limene tikapeze zimwemwe. Kuti mwina tiyambenso kukhala moyo osangalala wa banja timafuna tisinthe mkazi, tisinthe mamuna. Ambuye Yesu akuti ayi, pompo ingoponyerani pozama. Tikhale anthu okonzeka kuchoka mu our comfort zone to face the new challenges. Simon Peter anasintha ndithu maganizidwe ake, ndi pamene anatsatira mawu a Ambuye Yesu. Tikutero kuti inuyo kuti mukhale anthu osangalala m'banja mwanu, mkaziyo ndiye mweyo, mamunayo ndiye mweyo, koma mumusunthire kozama ameneyoyo. Mumpangire chimene anthu ena amapangira
chimene chimakupangisani kuti mumusilire mkazi wa mwini wake, chimene chimampangisa kuti mumusilire mamuna wa mwini wake. Enafe timasilira mamuna osamba, tingophunzira mkazi nzathu amamusambisa mamuna uja, amamutelekera madzi. Enafe timasilira akazi anzathu kuti ndi obeba chifukwa choti amaluka mmutu. Tengani ndalama apaseni akazi anu akaluke mmutu, aonekanso bwino, ndipo tikakhala osunthira kozama m'banja lathu muzakhalanso chimwemwe. Malawi yemwe uno, nthaka yomweyi titenge khasu, timuuze Ambuye atipatse kulimbika, tilime nthakayi. Anthu agula magalimoto chifukwa ali masoya konkuno. Anthu agula magalimoto chifukwa ali machimanga kumalawi konkuno. Anthu alemera chifukwa ali mafoja kumalawi konkuno. Koma ife tili ndi maganizo osintha nyanja, tikawedze mwina ku Indian Ocean, tikawedze mwina ku Atlantic Ocean. Hayi ndithu, pompo tilipo tiponye khoka kwakuya tipha nsomba. Anthu sadzadabwa, tidzatana anthu kudzawuza kuti umboni wathu tungodzadza ndowa, umboni wathu ndodzadza dishi, ndekha sindingathe kusenza, bwerani amwali, bwerani atate, bwerani nzanga, mundithandize kuchitira umboni dzina la Ambuye Yesu. Ndipo kumapeto tikumva Simoni Petro akuzindikira kuti izizi pandekha sizidakachitika, izizi zachitika chifukwa cha mphamvu ya Yesu Khristu, mphamvu ya mawu ake, mphamvu ya zodabwitsa zake. Akuti Ambuye mundichokere ine Satana. Ndi pamene Ambuye akumuyitana Simoni Peter kuti bwera unditsate, kuzindikira ukulu wa Mulungu komanso kumuyamba Mulungu kuti akhale mpulumutsi wathu, kumamutsatira, kumamutumikira. Ambiri ife zozizo zikachitika, mirakuli ikachitika, chilichonse chimene ngatchule chikachitika, timamuthawanso Mulungu uja. Simon Peter akumutsatira Mulungu. Timapemphera kwambiri pamene chinthu chatachisowa, pamene tikuchifuna kwambiri. Anthu angati amene adagwera mapiri kuti afuna mamuna, amangisa banja kuphiri kuja sapitaso, amaleka kumpempherera mamuna mpezayo. Simon Peter akumutsata Ambuye Yesu. Timapemphera tikafuna mpamba, timasala zakudya mpaka kuwonda. Yes, tikayamba business athu ija la Mulungu, munthu mkatolika kumatsekula shop, la Mulungu mkatolika munthu kumatenga khasu makalima, tamutaya Mulungu. Lilipo lamulo lakuti udzalemekeza tsiku la Mulungu ndipo udzalisunga kuti likhale loyera, timamutaya Mulungu. Monga adachitira Simon Peter, monga tamvera mawu amene tamva muthenga wa lero, tiyeni pamene Mulungu wachita zodabwitsa, sindiye kuti ndi pamene tikuyenera kumuthawa, ndi pamene tikuyenera kuphathana naye, pamene tikuyenera kumutumikira, komanso pamene tikuyenera kutsimikiza ulemerero wake. Tonsefe tikuyenera kumutsata Ambuye Yesu pa dziko lapansi pano, komanso timutsate kumwamba, chifukwa ndi kumene zonse zikakhale zafika pachimake penipeni. Ambuye adalitse mawu ake mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To